Mira. They keep... ¡Ay! Chocó con el agua. Ahora sí, ahí va para allá. Mira, mira. Ya la perdió de vista, ya no va a ir para allá. No. Tiene que ir para dos. Se asustó. They're pretty fast. No le asustó. No te trae una pulquilla a la mejor. Sí, véngase. Mira. Tú con el de esa de la mosca. Es que sí tienen convención, porque sí tienen algo. Porque se